Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhiti akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, di pangaradeota di jamita na naing si patol hasota di partangyangan songoni nang di parmingguon si ganup minggu. Di video on naing patol hason nami tu hita, pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, ima taringot tu jamita di hari Minggu, tanggal 22 Juni 2025. Turpuk sian Lukas bin Dualu ayat 26 sahat rodi ayat 30 sia. Amanginang luktakas hujah hami turpuhon jala hupa husor hami oma di pikiran nami na mungkin boi pamorahok kita. Na parjulu disi tajaha turpuhon jala tajaha akka barita pakobasion ni Tuhan Yesus Kristus na binaritahon ni Evangelium Lukas gabe say huingot do edde ni sekolah minggu na mandok cari jiwa bersama Yesus. Tangkaplah jiwa. Na berkesan hatop bergegas cari jiwa, paluahon, pertobatan, hamubaon, ikosahat barita nauli, sadarion, macai arga, parhase yang tiki. Sadarion dekot Tuhan Yesus, tu Zakheus ikut bongo tahu tu bagas muasa dapok mu haluaun. Sadarion ikut sahat haluaun itu torop jolma. Jadi di Injil Lukas, Evangelium Lukas, hirana diajak dohita dohot bersemangat laho marbarita nauli. Ikut sahat haluaun ni. Ikon sahat hai baruon di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Cari jiwa, selamatkan jiwa, tangkap jiwa rupani di sekolah minggu. Jadi semangat memberitakan Injil, memberitakan keselamatan dalam Kristus Yesus. Asa sahat tu saluhut portibion. Waktu berharga, otik nama partikian, bergegaslah, sadarion. Jika masih ada waktu, manfaatkan hari ini. Jadi songonido kesanta mulu menjaha barita pakobasiun Tuhan Yesus Kristus di Evangelium Lukas. Jadi di Trupuk Tahun secara khusus argani akka jiwa, arganya ketondi, arganya kajolmei dia dopan ni Tuhan Yesus Kristus. Di sada partikian di pardalanan namuse alaidok di son merlayar nasida tuluat Gadara. Pondokon ni luat Galilea. Jadi di pakobasion ni Tuhan Yesus Kristus do saluhut nei nama saya di Galilea dohot di ingananon todong ni Galilea di mana son Gadara. Ima sada peristiwa na macai belga marhite huaso ni Yesus na pamalupon sahalak nanigohi ni tondi na hodar. Di Trupuk Tahun taida ma argani sa halakon, si sahalakon, argani jiwaun dia dopan ni Tuhan Yesus Kristus. Ibana naung liling dibongoti tondi na hodari, gabe inganan nadang be di huta, alai di parbadan, jala di Trupuk Tahun taida, ditada ibana do Tuhan Yesus Kristus. Ditada todi nahodarido, ditada roh jahat todi nahodarido Tuhan Yesus Kristus. Ido benagabi roh imana mangido marhua hutu hami jalaido imana ipangido imana asa unang diharsahi Tuhan Yesus nasida. Di bahasa Indonesia sangat menarik supaya Yesus jangan menyiksa mereka, jangan menyiksa kami. Jadi mulai kata menyiksa manang didok rupani idok ibana di hata Batak mengarsahi, menyiksa lebih tepat dalam bahasa Indonesia, itu tandanya jauhnya perbedaan dari kuasa Tuhan Yesus dengan kuasa roh jahat itu. Begas do ditada todi nahodari isi Yesus. Bagas situ do, siad dia tahu bagas situ tu padohan ni ibana. Unang siksa nakin di bahasa Indonesia, manang didok imana dison di bahasa Batak, unang arsahi. Alana holan parhuaso na gugus itu tudo
na memungkinkan mangarsahi manang menyiksa. Alai ipidang diulahu Jesus, guarna du sukun. Alai siat padohan ni ibana, na itadai mana Jesus, ngatak kasbe perbandingan kuasanya. Siapa lawan siapa, sudah sangat jelas. Kuasa yang maha tinggi, super power, dengan kuasa jahat yang dianggap dunia super power kadang-kadang tidak berarti apa-apa di hadapan Yesus dan merlapatan huasonei. Pola do gabi udu-udu mana persoba mandok unang siksa hami, unang arsahi hami. Guarna do suku Yesus isi guarmu. Jalalas pangiduan na do diului Yesus asa dibongoti nasida ka pinahan narong disi. Jadi dung bongot gabi Tuhan matea do anggo aka lakani pinahan na dok irpani terjatuh ke dalam jurang gabe di orai manang gabe diusir manang gabe di palau na toropido muse Tuhan Yesus Kristus marak halak lisida Tuhan Yesus Kristus muse ala peristiwai dang mampu di jalur nasida. Jala peristiwai di rajami nasida gabe harugiat di nasida. Tapi di Yesus Kristus odsada jiwa halak todi neko si paluaon na lubi umarga sian saluhut. Alanido bedang herak kita rupani itari kodo sia pulusia holan mangalului sada namagui. Tabayak may molohita maka kita sadar betapa berharganya kita di hadapan Tuhan. Betapa berharganya jiwa kita. Betapa keinginan dan kerinduan Tuhan itu nyata untuk menyelamatkan kita. Jadi di Turpuk Tahun berbeda antara harapan pembaca dengan kenyataan yang terjadi. Anggo harapan tanaman jaha semacam kisah hero ini rupani pahlawan, peluahon siatudi na jahat dari kekuatan jahat akan disambut, welcome, bahkan mungkin akan dirayakan, akan dipestakan, bahkan mungkin akan dihormati. Tetapi tidak seperti film yang biasanya memang begitu. Molodong superhero na paluahon manolong, mangurupi. Molodong na harapani melakukan semacam kekuatan seperti itu yang seperti tidak bisa diterima. Kekuatan ilahi, itor dipuji, itor di rupani di elu-elukan, disambut. Alai berbeda dari kenyataan yang terjadi. Faktanya yang terjadi di Turpuk Tahun, dakson harapan di pembaca, dakson harapata justru gabi di palau do Tuhan Yesus Kristus. Mangihuk muse dakson na somal, molo akka guru ditiki, molo lam godang na mangihuto ni mana, lam las dorhana, alai dison dipangido na dipamalumido asa ihuto ni mana Yesus, alai didokdo dak pola. Mulak maho tu jabung. Bawa ma. Isau maho bersaksi. Dak pole kon ihuto nomuau. Jadi sian turpuhon godang ma nata persia jari. Yang pertama tadi kita belajar dan mengingat dan menyadari betapa berharganya setiap jiwa di hadapan Tuhan Yesus Kristus. Maka kita selalu ingat bahkan 99 ditinggalkan untuk mencari satu jiwa yang hilang. Jiwa yang hilang. Jiwa yang berharga di hadapan Tuhan. Tetapi terkadang manusia lebih menghargai harta dunia daripada keselamatan jiwanya. Bahkan mengabaikan keselamatan jiwanya demi kesenangan dunia. Di Turpuk Tahun mesti ta bereng dalam satu hal yang luar biasa. Iblis mengenal Tuhan Yesus Kristus. Iblis mengenal Tuhan. Walau tidak percaya, tetapi dia bersujud dan takut gentar di hadapannya. Dan yang menarik lagi, iblis sadar diri siapa dia di hadapan Tuhan. Dan mengaku bahwa dia tidak punya power atau kekuatan apapun untuk melawan Tuhan. Dia tahu diri. Tetapi seringkali berbeda dengan manusia yang bahkan tidak tahu diri di hadapan Tuhan. Tidak menyadari siapa dia di hadapan Tuhan. Tetap bermegah dalam kesombongan. Tetap hidup dalam
perasaannya yang benar, dalam pemahamannya, pengetahuannya yang menurut dia benar. Tidak tahu diri di hadapan Tuhan. Iblis tahu diri di hadapan Tuhan. Ini kadang-kadang yang membuat seperti kok begitu. Kenapa jadi iblis yang tahu diri di hadapan Tuhan, sedangkan manusia tidak tahu diri, bahkan kadang sering membanggakan dirinya di hadapan Tuhan. Ima na tayo dito pukton. Anggo si bolis diboto do dirina. Gabi ido imana do marhua hutu hami. Unang arsai hami. Jangan siksa. Diboto imana do hagu ko onna dia dopan ni anak ni debata. Alai terkadang colma dang diboto dirina, dang ditanda dirina dia dopan ni debata. Na manghihut musia di terpuk tau taida ma di palau do Tuhan Yesus Kristus. Jadi songonido molo dang terjalo aka pemahaman dohot pikiran ni jolma sakap ni debata gabi alu do di bana. Na manghihut musia di terpuk taon. Dak pola ihut tono mau marhite fisik, marhite narapo doho tahu, alai ihut toma sian ngulum sigano pari. Nah, ini yang paling penting. Ikutlah Yesus dengan cara hidupmu yang benar, di mana engkau berada. Apakah engkau di rumah, apakah engkau di sekolah, apakah engkau di pekerjaan, di kantor, ikutlah Yesus. Mengikut Yesus tidak harus dengan ikut secara fisik, ataupun menjadi pendeta yang dalam zaman sekarang, Bible Pro, pemberita Injil dan lain, tapi beritakanlah tentang kuasanya. Saksikanlah dia dalam hidupmu dimanapun engkau berada. Macam menarik di terpuk tahun. Dang naik kodohot tapi sian badan pamatang na manghutod Jesus ditiki. Alay mulak mahong. Panindangyom mi arga diinganammo.